Away and was lost in the wilderness, will you leave the 99 others and go and search for the lost one until you find it? Wathetha ke kubo lo mzekeliso esithi, wuphi na umntu kuni othi enekhulu lezimvu ize kulahleke enye kuzo, angazishiyi ezingama-99 entlango, asinge kuleyo ilahlekileyo ade ayifumane? Verse number 5, please bear with me. And then you will joyfully carry it home on your shoulders. Athi ke akuyifumana ayibeke emagxeni akhe evuya. Verse number 6. When you arrived, you will call together your friends and neighbors to rejoice with you because your lost sheep was found. Athi akufika ekhaya ababizele ndawonye abahlobo nabamelwane esithi kubo, vuyisanani nam ngokuba ndiyifumene imvu yam ebilahlekile. Verse number 7. Well, in the same way, heaven will be happier over one lost sinner who returns to God than over 99 others who haven't strayed away. Ndithi kuni ngokukwanjalo kuya kubakho uvuyo emazulwini ngomoni ebamnye oguqukayo kuna-99 amalungisa angaswele nguquko. The second illustration, verse number 8. Or take another illustration. A woman has 10 valuable silver coins and loses one. Won't she light a lamp and look into every corner of the house and sweep every nook and cranny until she finds it? Kanjalo nguwuphi na umfazi Holy Spirit. enedrarima zili-10 ongethi ukuba ithe yalahleka enye idrarima alumeke isibane ayitshayele indlu afune enyamekile ade ayifumane? Living Bible is very interesting. Verse number 9. And then won't she call it in her friends and neighbors to rejoice with her? Athi akuyifumana ababizele ndawonye abahlobo nabamelwane esithi, vuyisanani nam ngokuba ndiyifumene idrarima ebindilahlekile. Is that verse number 10 that we are approaching now? Verse number 10. In the same way, there is joy in the presence of the angels of God when one sinner repents. Ngokukwanjalo ndithi kuni kubakho uvuyo emehlweni ezithunywa zikaThixo ngomni ebamnye oguqukayo. The third illustration, is that verse number 11? Verse number 11, this is very interesting. This is where I'm pitching up my tent. Verse number 11. And a man had two sons. When the younger told his father, "I want my share of your estate now," instead of waiting until you die, his father agreed to divide his wealth between his sons. Ke kaloku wathi umntu othile ube enoonyana ababini, wathi omnci wabo kuyise, bawo, ndinike isahlulo sempahla esilunge nam, wababela imfuyo leyo. Verse number 13. Are we there? And a few days later, his younger son packed all his belongings and took a trip to a distant land and there wasted all his money on parties and prostitutes. Kuthe kungekabi ntsuku zininzi wahlanganisa into yonke unyana omnci wesuka kwelakowabo waya ezweni elikude, wathi khona apho wayichitha impahla yakhe ngentlalo yokuzibhubhisa. Verse number 14. And about the time his money was gone, a great famine swept over the land and began to starve. He persuaded a local farmer. Oh, is that verse 15? Starve, yeah. Verse number 15. 14, Mama, again. Akubona ukuba udle konke kwabakho indlala enzima kwelo zwe, waqala ukuswela naye. Verse number 15. And he persuaded a local farmer to hire him to feed his pigs. Waya wanamathela komnye kubemi belo zwe, wathi yena wamthumela emihlambini yakhe ukuba aye kwalusa iihagu. Verse number 16, you're about to sit down. The boy came so hungry that even the pods he was feeding the swine looking good to him, and no one gave him anything. Ubenqwenela ke ukusizalisa isisu sakhe ngeengxam ezabe zidliwa ziihagu, bekungekho mntu umphayo. Verse number 20. So he returned home to his father, and while he was still a long distance away, his father saw him coming and was filled with loving pity. and ran and embraced him and kissed him. Ke kaloku akuba nokuziqonda wathi, kanene bangakanani abaqeshwa bakabawo abadikwa zizonka, naku ke mna ndiphela yindlala. Verse number 21. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and no more worthy to be called thy son. Wathi ke unyana kuye, bawo, ndonile kuwo amazulu nasemehlweni akho, andisafanele kubizwa ngonyana wakho. I like this from King James. I read from King James. I've jumped Living Bible, verse number 22. But the father said to his servant, Bring forth the best robe and put unto him a ring on his hand and shoes on his feet. Uthe ke uyise kubakhonzi bakhe, rholani ingubo ende eyona intle, nimambathise, nifake umsesane esandleni sakhe neembadada ezinyaweni zakhe. Verse number 24. Huh? 23. And bring hither the fatted calf and kill it, and let us eat and be merry. Nizise ithole eliya lityetyisiweyo, nixhele, sidle sibe nemihlali. Verse 24, I'm jumping to Living Bible. For this son of mine was dead and has returned to life. He was lost and he is found. So the party began. Ngokuba lo nyana wam ubefile, wabuya waphila, ubelahlekile, wafunyanwa, baqala ke ukuba nemihlali. Kuzawuphathwa musa. Verse number 25. Meanwhile, the older son was in the fields working. When he returned home, he heard dance music coming from the house. Ke kaloku unyana wakhe omkhulu besentsimini, wathi xa azayo wasondela endlwini, weva ukugwala nokududa. Verse number 27. And meanwhile, the older son, okay, no, verse number 20, verse number 26. And he asked one of the servants, What is going on? Wabizela kuye omnye kubakhonzi, wambuza ukuba zingaba ziyini na ezi zinto. Yo, this is painful, eh? Verse number 7. Come on, verse number 7. Your brother is back, he was told, and your father has killed the calf we were fattening and has prepared a great feast to celebrate his coming home again unharmed. Uthe ke yena kuye, umninawe wakho ufikile, uyihlo ke uxhele ithole eliya lityetyisiweyo, ngokuba ebuye wamzuza ephilile. Verse number 28, we are finishing on verse number 31. This is about complaining now. Amen. And this complaint is making more sense. It's making more sense. Hallelujah. Let's not jump to condemn the older son. Hallelujah. His complaint is valid, but it is not valid in a fatherly heart, but it is valid in human terms. Hallelujah. Amen. Verse number 28. Please listen to this. The older brother was angry, wouldn't go in. His father came and begged him. Waqumba ke akavuma nokungena, uphumile ke uyise wambongoza. Verse number 29. But he replied, All these years I've worked hard for you and never once. You, iyavakala lo mfana, ndayiva ipain yakhe nam. Yimani, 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 sanungxama. Nantsi iyavakala le pain yakhe. Ithini verse number 29? But he replied, All these years I've worked hard for you and never once refused to do any single thing you told me to. And in all that time, you never gave me one of your young goat for a feast with my friends. Waphendula ke yena wathi kuyise, uyabona le minyaka ingakanana ndiyakukhonza, andizange ndigqithe mthetho wakho, ukanti akuzange undinike netakane eli ukuze ndenze imihlali nezam izihlobo. This sounds valid, eh? Hallelujah. And I sympathize with this young man. Amen. Verse number 30. Yet with this son of yours coming back after spending your money on prostitutes, you celebrate by killing the first calf we have on the place. Kodwa xenikweni afikileyo lo nyana wakho wayidlayo wayigqiba impilo yakhe namahenyukazi, umxhelele ithole eliya lityetyisiweyo. Verse 31, the last one as we sit down. And look, dear son, his father said to him, You and I are very close, and everything I have is yours. Uthe ke yena kuye, mntwana wam, wena uhleli unam, nazo zonke izinto zam zezakho. Verse number 32, we are enjoying the Bible preaching. Hallelujah. We are enjoying the Bible preaching, the last one. But it is right to celebrate, for he is your brother, and he was dead and has come back in life. He was lost and he is found. Besimelwe kukuthi senze imihlalike sivuye, ngokuba umninawe wakho lo ubefile wabuye waphila, ubelahlekile wafunyanwa. Say, Lord, please help me. Please help me, Lord. Align my life with your word. In the name of Jesus. Disalign my life with the world, but align me with the word. This morning, I have come to this house with the expectation. Speak, Lord. Your servant is listening. In the name of Jesus. I'm not praying that you may not offend me. Even if you offend me, I know it will be for my good. Speak, Lord. Rebuke, correct, exhort. I want to be thoroughly trained that I may be a child of God who's not a disgrace in every area of my life. In Jesus' name, amen. Singahlala phansi, amen. So today ndifuna uthetha, bazalwane bam, I don't know, ndiba emotional the more I read this, amen. Phambi kwenu, amen. Number one, we are approaching Luke chapter number 15, amen. My theme of the day is about the prodigal son. It's about the prodigal son. Prodigal son. Unyana wolahleko. Hallelujah. And while I'm going through the theme and text, umbhalo lona wonke ngokubanzi, I'm getting some very interesting things that are hidden in this Luke chapter number 15, amen, that needs someone to read, not with speed, hallelujah, to read with understanding and being helped by the Holy Spirit, hallelujah. So I want to open by revealing the heart of the Father in this context of Jesus, of Jesus, hallelujah. In chapter 15, verse number 1, please let us take it back there, amen, before we dive deep to verse number 11. Jesus is found with tax collectors, with notorious sinners, with aboni abagqwesileyo ngokona. If namhlanje besinothetha sithi he was found with murderers, with drunkards, abantu abanxilayo, hallelujah, abantu ababulalayo, abantu abamdaka nje kwi-community, and the community ezama ukuzidistance kubo ngandlela zonke, amen. So these men, they were coming around Jesus' space. Number one, the Bible is very clear, to listen his sermons, to listen his sermons, amen. And whilst Jesus is being entertained by this group of people, hallelujah, there are also this group of people who are religious leaders, hallelujah, ngabantu becawe aba, and they are Jews. They are Jews. They relate with Jesus and they relate with Jewish custom, hallelujah. They relate with the word of God. They relate with the Bible, hallelujah. They relate with Torah, hallelujah. They know how Jesus must handle or conduct himself in the presence of sinners. It seems as if the focus of Jesus, Vovo, is not to these people in this context, but the focus of Jesus is to these people. Hallelujah. And now we find Jesus commingling himself with these people. Amen. To the extent that he's getting wrong remarks from this side. Ukuthi we don't understand this holy man. How it happens ukuthi umuntu ongcwele azixube nabantu abamdaka kanje. Hallelujah. Nisekhona, bazalwane? And those remarks, which were very negative, didn't just end up to this side of the aisle. Hallelujah. They reached Jesus' ears. And now Jesus, in response, hallelujah, to his critiques, he begins his sermons by illustrations. Hallelujah. By illustration. You'll find illustration number 1, illustration number 2, and illustration number 3, which in this day I will spend more time exhausting my text on illustration number 3 of my sermon. Hallelujah. Are you happy with this? Amen. Amen. Now, these are sinners. Let's assume that all these people are sinners. And these people are holy people. Are you with me, church? And Jesus is coming up with something very interesting. Hallelujah. He says, suppose that a man who've got 99 sheep, hallelujah, lost one. Will he not leave the 99 and search for one? Now, the math of Jesus and my math is not making sense in this sense. Hallelujah. Why am I saying this? What if I manage, Mamumeke, to find one, and when I return to 99, I lost 99? Can we be philosophical about this? Amen. But uthi uYesu, umalusi olungileyo uyazishiya izimvu ziyi-99, afune yodwa. Now imaths yam, Anelisa, ithi uba uthe xa ebuya nale iyi-1, wafika elahlekelwe yi-99, uzawuthi? Because thina we focus on numbers, we don't focus kwelahlekileyo, we don't focus kwabalahlekileyo. Sifocus ekuthini the numbers are still there and yet they are lost people. Now, the heart of the Father is not, please listen to me, the heart of the Father is not so much to the present one, though he loves the present one and he embraced Mama Tingana, the present one, but the heart of the Father is to the lost one. Hallelujah. And that is where we differ, or that is where you shall differ, mna nawe. Amen. Ngoba wena uzawubona icawa igcwele, but mna ndizawubona ndingalali ebusuku ngenxa yezimvu eziyi-2, haleluya, ezilahlekileyo, ude wena uzibuze into yobana ingaba asinavalue nathina abashiyekileyo, le nto intliziyo katata ikubana sesithubeni, phofu bonwabile besesithubeni. Hallelujah. That's where we differ, mna now. Hallelujah. Nisekhona, bazalwane? And now he goes on by saying, if he finds this one sheep, hallelujah, he will get back home eyibeke emagxeni. Amen. Ebuye size ekhaya esithi imvu yam ibilahlekile, ngoku ifumanekile. Uthi this kind of a shepherd will not just do that, but he will invite his friends to celebrate with him. Ngamanye amagama, the party will begin because one sheep was lost and now it is found. Let's begin the party. Hallelujah. And now Jesus, in his first illustration, he's explaining to his critics that, look here, likewise, by one sinner that repents, the whole heaven and angels are rejoicing over that one sinner. So the repentance of one person brings joy in heaven than 99 that needs no repentance. Are you with me? Ningabona izulu livuya, kanti alivuyiswa kuba nabudala osize ecaweni, livuyiswa ngumuntu oyi-one oguqukileyo. But can I also not rush to this? Because this thing of repentance of one sinner, we can apply it in manifold approach. In manifold approach. One, we can apply it to someone who don't know Jesus. But again, we can also apply to someone who knows Jesus, but who lives a life of no repentance. Amen. Molweni ecaweni. Kunabantu abahamba icawe abangaguqukanga. Kunabantu abasindiswayo abangaguqukanga. Xa sithi abangaguqukanga, abangayishiyanga indlela yabo enjani? Endala. No, the excitement of God this morning is, oh my God, is to find umuntu noba kuthi usindisiwe eguquka. Noba kuthiwa akasindiswanga eguquka. Now let me take it further. Hallelujah. Because I'm a preacher. I'm a preacher. And I'm not just a preacher, I'm a grace preacher. Are you with me, church? Now, because I'm a grace Preacher, I understand the word in a revelatory way. They understand the scripture by revelation. Are you with me, church? Are you with me, church? Please don't lose this one. Hallelujah. Now we have to understand that when we speak about repentance, uyakwazi uba setawuni for 20 years ube ungazange uguquka, phofu uclaima usindisiwe, phofu abantu xa bejonga apha kuwe ababoni iziqhamo zanguquko. Yiloo nto, zihlobo zam, yakhubekisa uYohane eyobhaptiza, wathi, "Nzalandini yamarhamba, seningxamele ufakwe emanzini njena, velisani kuqala iziqhamo zenguquko." Kuyabonakala uba umntu xa eguqukile iziqhamo ziba khona. The sinners will agree with me, but the saints will not agree with me. So we've got saints group and we've got sinners group. You are under sinners group. These are under saints group. Hallelujah. Nisekhona, bazalwane bam? Right. Now, learning from this, Mama Chingane, from the Greek word repentance. Eh? Repentance, we're going to come to English. I'll jump Latin. Hallelujah. Repentance speaks of metanoia. Me? Me? Khawuthi metanoia. Khawuthi metanoia. So what metanoia means a state of changing your mind. Hallelujah. About a certain direction of your life that was leading to destruction. Xa uguquka, noba uwangaphansi, xa uthandazela izandla, ungathatha isigqibo usober esithi andizuphinda ndiyenze le nto. Ungabekwanga zandla, ungashunyayezwanga, nantso into emuva uThixo. Ayikokuwa kwethu simane sivuka sikhala, simane sitatsalaza, sinyusa imilenze, sinyusa nezinga. Uthi uThixo, after all, I need repentance. Someone must repent. Someone must change his mind about his bad behavior, about his bad character, about this thing that is too toxic about your life. You must change. Hallelujah. You must change. We must not fast for you to change. You must change. Repent, for the kingdom of God is near. Don't just come to church, but repent. Don't just be the part of prayer warriors, but repent. Don't just be the part of pastors, but repent. UThixo umisa into yodwa namhlanje, uthi guqukani. Hallelujah. So this is not a message from the man. This is the message from God through the man. Uthi uThixo, andivuswa ngamabandla agcwalayo abantu bengaguqukanga. Guqukani. Uguquka, change your behavior. Change your behavior that speaks against the word. We don't have to call you for prayer sessions, to call you for counseling for that. Change your behavior. And there is an ability and the capabilities that are invested in you by the gospel of grace. By the gospel of grace. What the gospel of grace suggests in Romans 6:21, it suggests that you shall not continue to sin. For you are not under the law, you are under the grace. So grace gives me the ability to stop sin, even if sin is crouching next to me. Grace is not killing sin. Grace is empowering me to say no. Grace gives me the ability ethi noba kuyajoleka andizujola. Grace gives me the ability ethi noba kuyanxileka andizunxila. Uya ngenkani, otherwise igrace unayo. Uba ngabe usindisiwe, uya ujola ngenkani. And you must know Romans 6:23, 1, verse number 1. What then shall we do? Shall we continue to sin that the grace may abound? God forbid. Verse number 23, text after text. For the wages of sin is death. Noba usindisiwe, the wages of sin is death. Noba ngumshumayeli, the wages of sin is death. Noba uyi-usher, the wages of sin is death. Asizimane sibambazana nabo apha. Umdala ngoku. Uyalazi ivangeli. Hayi, usezotshintsha bandla. Asimnike another time. Lo wayeseyethintile. Wabonakala uba uncedakele. Athi uPetros kufana neqhalo ekuthi inja ithi sele igabhile iphinde iyothatha umhlanzo wayo iwutye. Xa ubuyela back to your old ways, uyohayarisha umgabho owulahla 7 years ago ngelaa xesha wasindiswa ngalo. Noba uhleli apha, you must know ukuthi uenjoy isono usindisiwe, uenjoy umgaqo. Ndincedeni bazalwane, 2 Peter chapter 2 verse number 20. I'm a grace preacher, but I have to preach these things. Manje usiqhayisela ngomgaqo ko-Facebook. You've got a new boyfriend and yet you are born again. You are so proud, you are so arrogant of the vomit, and no one says this is wrong to you. If no one says it, I will say it here. 2 Peter 2 verse number 20. We're not playing the church now. No, can I get some of those fast readers, bazalwane, because I don't want to be called. I don't want to be called. 2 Peter 2:20, please be fast. Ukuba abantu bathe ngokwazana nenkosi yethu uYesu Kristu baphuncuka kwizidyobho zehlabathi baze baphinda babuyela kwakuzo zibakho. Yima, sunqama, jonga kum. Bathini? Baphuncuka. Yithi ndiphuncukile. Yithi ndiphuncukile. The day ndamsamkela uYesu, ndandiphuncuka kwizidyobho zehlabathi. Ndandiphuncuka kwizithandelo zehlabathi. So uthi sowumamkele. Kuphinde kuthini? Baphinde bathini? Khawuleza bafana. Khawuleza. Baze baphinde babuyele kwakuzo zibakhoboze. Laa nto wawuyilahlile uphinde ubuyele kuyo. Hayi, ndingafumananga uamen. Laa nto wayishiyayo wakhe wangqina ealtarini wathi ndiyambulela uYesu undincedile ndithe ndaphuma nakule bengaphumeli kuyo, uphinde ke ngoku after many years uphinde ubuyele kuyo. Qhubeka. Isiphelo sabo sibi kunesiqalo. This is the statement not towards unbelievers. According to Peter, this is a statement towards the church. Your end will be far worse than your beginning. Uba wawusindiswe unxila ubuya ngo-1, ngoku ubuphindile uzawunxila ubuya ngo-10 emini. Uba wawusindiswe une-boyfriend eyi-1, uzawaxakatha beyi-5 abakweso siqu sakho, because your end will be far worse. Uzawudibana le nto uyitheste uthi, it's not my type," phofu seyikuthestile. Udibane nesibini, uzawuphila that promiscuous life. Hallelujah. Because kaloku ithi ibhayibhile ithi your end will be bad than the beginning. Bazalwane, that is why umuntu xa ebesindisiwe wakhe wathi qha uyazibaxa izinto. It is biblical. Go, my son, ndifuna la proverb. Ngekubhetele ukuba babengayazanga eyona ndlela kunokuba bathi sebeyifumene bajike bawulahle umyalelo kaThixo. Kungcono kanye ube kanti zange wasindiswa kunoba uthi sowusindisiwe uphinde uyoqhuba edakeni. Hagwana izawutsho phaa, uzawuva phaa, ithi hagwana, uzayiva phaa. Iya tata. Kwabanjalo ke linene iqhalo elithi inja ibuyela umhlanzo wayo. Intoni? So umshumala kaphosisa apha, umshumala kakho rude apha. Ibible likens you with a dog that vomit to its previous dog vomit. When uthi sowuguqukile uphinde uyokhola, fana naloo nja ke nangoku loo nje lapha kuwe kubhaka, njengoba ndishuma nantsi iduduma apha entliziyweni ngoku, ilahle ilahle inja yam. Sinabantu abasindiswayo abakholwayo kodwa bahamba nolonjanana nemigabo yabo. Zihlobo zam, ndiyoshumala ezilalini ngoba sengqibeni lethi ndibe ndithetha le nto. Guqukani. Le nto yecawa ezigcwalayo noba zigcwalanga, guqukani. Le nto yabantu abatheni baya, hey, guqukani. We're not a religious club here. We are the church of Jesus. Come, my good sir. Ihagu Hayi, ehlanjiweyo. hayi, ithani hayi. Ithani hayi. Ithani hayi bo hagwana. Ihagu ithi seyihlanjiwe ngegrace, yotyulwa ngegazi likabani? LikaYesu. Yahlanjwa ngezwi likaThixo, yasanctifya ngoMoya ingcwele, iphinde futhi. Iya. Ihagu ehlanjiweyo ibuye yazityikitya eludakeni. Wawusophumile eludakeni, ugquba kulo. And xa selu-strong udaka litsiba ngapha kwe-makeup. I-makeup ikhona kodwa hayi udaka lapho. Sentsho litsiba ngapha kwendlela onxiba ngayo. Lo mntu unxiba kakuhle le udaka. Share through the mud. For one sinner that repents, there's a rejoice. The heavens will rejoice. Sengithandaze nangam ndingabi ngowagwana. Ndingathi sendasetyenziswa nguThixo kangaka, yini uThixo sendincede kangaka, ndiphinde ndiyoqokola imigqomo. This message is not only applicable to you. It is my God, my Jesus. The word is manifold. It cuts the preacher. It cuts the church. Angabe mabashumayeli azothi umuntu xa ecoba uba uyabethakala kuloo ndawo angayithethi. Mna ndizawuthetha iBhayibhile. Even noba ndine-weakness, the grace will help me because I stand upon the truth. I don't entertain my weakness. I don't validate my weakness. I don't say what I'm doing is right, but I say let us go back to the word. The word is the standard, not the preacher, not the bishop, not your brother, not your friend, not your sister, not your mama bishop, not your elder. The word is the standard. In nonsense, yoba ndajola ngoba ndabona uba nejola izawuphetha itu. That person not a standard. Noba ebeseyenzwa kanjani nguThixo, xa ephumile emgceni uphumile ke. Sikulandela ngoba uphethe izwi. Once waphuma, masiphume nathi. Sasilahlekisa mos. Kaloku akubi gqithi ngabantu aba-gifted. Uzoba yi-celebrity phaa entlango e-jungle. Not in the house of God. Because sikubuka nje sikupraise is because kaloku yinto le yasekhaya. Abanye abantu, to be honest, abandithandi. Bathanda le nto iphetheyo. Ndiyawe ngaloo nto. Hallelujah. So xa ndinophinda ndiphume kwakule nto indenza uba ndithande nanguwe ungandithandi. Ndizayithina le. Ithi repentance. Ithi repentance. Repent. Lithini le yakho? Kwabanjalo ke linene iqhalo elithi inja ibuyela kumhlanzo wayo. Ingabi kanti ndihleli nezinja bethu la. Hallelujah. Ezithi Friday night sibe semhlanzweni. Sunday morning zithi mabala onke ngasiya. Avuncalizwe. Yeah, come on, brother. Mihlanze. Bakhala singene emoyeni ke. Ungacima uliliswa nguThixo, uliliswa sisono. Asikhaleli thina. Sisavuba iyaphi le nto? Iyaphi? Kaloku thina bazalwane njengoba sihleli nje phaya siyadisena, siyadisena thina siqabela ngapha kodwa ithetha siyadisena iyaphi le nto? I want to lead a church that will be a sin hater, a grace lover. Hayi bazalwane, ningangandithandi. Mna andikho kwibhizinesi yogcwalisa icawe. Ndikwibhizinesi yokubana ekugqibeleni udibane ne-maker yakho. Ungathi ndandizikhupha izishumi ecaweni ndinikela. Kwakutheni umpostile angandixela inyaniso enje? Kwakutheni tata angandixela, yho wayitya imali yam. Zange ayithethe inyaniso. Ndizayitya ke mna. Enye into endingafuni uyifihla leyo. Ngoba ndinelayisensi yokwenza kanjalo. It sounds controversial, but true. Hebrews 10:37. Masihambe siyagoduka. Siyagoduka. Sigijime, sigijime, singakhatha. Sigijime, sigijime, singakhatha. Sigijime kuphela amandla. Sigijime. Hebrews 10:37. Ufike? Iya. Kaloku zithi izibhalo kusasele umzuzwane nje aze lo uzayo. Ithi la verse ithi. Uba sithi sone willfully, akusasele sacrifice, sekusele umgwebo omkhulu woyikekayo. Uvesi number 1 lo. Bible studies, you know what I'm saying. Bani? Verse 26, baleka. Bible study bazoyazi. Yeah. Kaloku xa singayeki ukona ngabom. Xa singathini? Jonga bazali bam, kukhona ukona. Kube khona ukona deliberately. Kube khona ukona willingly. Khanindiveni ba, oh ndiyanicela, ndiyanicela khanindiveni. Kukhona shem into ezithe zatretshwa kuba hayi ukhabekile. Ebebiwe, kukhona into ezithe zava kumatrasi. Bayithatha bayise kwi-social media, bayithatha bayise kwi-friends zabo ezizidenge, ziphinde zithi iitshomi zabo ezidenge, you that's good, you are growing, get a boyfriend, get a girlfriend. Do you know ukuthi nabazalwana befundisa bebebuza loo nonsense letha, babuze i-youth uba uthiwe nani ni-boyfriend, uthiwe nani ni-girlfriend. Praise God, they left. Mna ndithetha le into ethi uba nithi nonde willingly, akusesele dini ngenxa yezono. Kusele ntoni tata? Nangoku sesiyazi inyaniso, akusekho dini lingazisusayo izono zethu. Qhubeka. Into elindelekileyo ngumgwebo okrwaqelisayo nomlilo olenyayo. This is the message to the church, not to the world. This is the message to the church. UThixo ngeke akufuni into angakunikanga yona. Xa ithi phila ngcwele, ukunikile amandla ophila ngcwele. Xa ithi thandaza, ukunikile amandla othandaza. Xa ithi you can make it, he has empowered you for that. That is why you've got the Holy Ghost, you've got the Word of God, you've got the blood of Jesus. My God, my God, you've got powerful preachers. Akho nto ungaxhonyiswa ngayo, ube sewuxhonyiswa unje, uphinde uphuma apha. Kuthiwe abazama se-Elsha, abantu abafikayo bathi kodwa umntu oshumayela phaya iyaphinda ithethayo, ungumntana kabani? Uthi kuthiwa my dad is Bishop. Nonsense, man. Umfundi kumele amfuze umfundisi wakhe. Amen. Hlala phansi Mathema. Siseteksini, sesiphi? Hlala phansi nyana. Oh, ubumile ba wena? Hayi mangenyawo. Ithi repentance. Ithi repentance. Jongani ke, ndizanika uPsalms 68 noba niyanga kuye. Uthi uDavide, nditsho naxa sowuthandaza, uba bendisekeleze ubutshinga entliziyweni yam, inge inkosi yam uYehova ingawuvanga umthandazo wam. Itsho ukuthi loo nto leyo, nendlela othandaza ngayo kubalulekile uba uthandaza ukweyiphi iposition. Kunabantu abangasoze baviwe nguThixo iiprayer zabo, not because ayivaka nto abayithethayo, iposition ame kuyo. Uthandaza ephethe i-5 litre yomgabo, kodwa ufuna i-breakthrough, anantsi i-5 litre. Give me breakthrough. Abanye bayasifumana, but nantsi i-2 litre. Hallelujah. Sithi ma unganedluli nje Jesu, yini kwaya yasekhaya? Yizwa amazwi yo lapho ubabiza abanye ma sakhona imina kuzobizwa khona amagama ibe yitshu madoda, kuthiwa ibhokhwe eleft, kuthiwa igusha eright. Mani ibamba igama, ikhona imini yamagama. Njengoba ubhanywa nje ubhanywa, ikhona imini yamagama. Sithi xa ebizwa amagama elizwe laphaya ekuseni ngokungayi kuhlwaqa, uthi bebuthene abenkosi. Nothi yebo nosina kumina, yini sendishumayela kangaka ndingabizwa? Yini sendiqala amabandla angaka ndingabizwa? Yini sendancama iicareer zam ndingabizwa? Yini? Noma noyedwa oguqukayo. Noma namhlanje ndingabiza i-repentance kuthi kuzoguquka ibandla lonke ndingavuya iyoba ipati ezulwini ngoma noyedwa. Le nto yathatha ilwimi ungaguqukanga ngoma noyedwa. Yini moya ngcwele ningabisaxoxa ebudaleni bam. Yini ndafika ndiyi-teenager kule ndawo ndishumala kuyo. Ndingathe ekugugeni kwam ndithe into opposite kuyathithwa nguDavide ethi ndakhe ndangumntwana ngoku ndiyaguga zange ndambona uThixo elishiya ulungisa. Ndafika ndina-25 kule ndawo ndisemtsha bazalwane ndisithi ibinguyizolo kuye namhlanje kuye naphakade yini ekugugeni kwam ndingabalahlekisa abantu. Athi Pawulos, who have bewitched you, foolish Galatians? Naqala kakuhle ngoku niphela nisenyameni. Having begun in the spirit, now you end in the flesh. May your end be better than your beginning. Ndithi may your end be better than your beginning. Ndithi may your end be better than beginning. Ngomano yethu oguqukayo. Cela ubona abantu abavayo. Abantu abavayo ngomono yethu. Yokuyalahlekiswana apha. Yathini apha? Apha kuthini? Kuthiwa ungamphulaphula umfundisi. Njengoba ndingumfundisi, kunabantu abantu abayifundisi babona. Umdala kangaka ungambonisa umntwana iziginqo wangena kuso. Wangena kwiziginqo nezikazi. Kodwa kunabantu abalandela emveni kwakho kunzima ukuthi hayi wenzakala ukhaba imviko nje. Kule ndawo yakuyo sendisuka. Uthi yiya uzazibonela. What kind of a sisterhood is that? What kind of a brotherhood is that? What kind of a leader is that? Engakwazi ukukhuza. Hey, mkhuze. Exesha yayo mkhuze. Hallelujah. Ndini? Uyayazi umuntu okukhuze usenza into erongo. Uyothi naxa seyiguqukile athi ndiyambulela. Usoli. Noba seninezikazi wayemane ndikhumbuza ukuthi ayikho right le nto. Avele ajikabele utshaba lwakho athi ndandisenza into erongo awandinqanda wandikhuthaza. You are a fake. Sizofumana loo report one day. Njengoba uhleli apho nje. Molweni bazalwane. Ithi subtitle yam repentance. Ngomono yethu oguqukayo. Zihlobo zam, mandiqhubeke. Niserayithi kodwa? Ndingayeki ngoku? Eh? Nidla ngoxa ndishumayela nibe ngenyawo. Kutheni namhlanje? Ndidla ngoma ngenyawo xa ndishumayelayo. Kube khona iqhiya sithi haleluya. Baphi aba hale boma nolwimi liyalungisa haleluya. Ndithi ngabona ngoku sendiyacela Nkosi uba ndiphile. Oh Nkosi yam amandla ndiyawadinga oba ndifikele. Nditsho njalo nam namhlanje nokuba isilingo zindihaqile ndiyahluleka uma ndingedwa. Awuyazi le ndayithi ndingabayi. Oh. Enjani? Ndithi ke nokuba isilingo zikhona zona zindihaqile ndiyahluleka. Yema. Yema. The first illustration ayithathi imvu abuye nayo. Axa ebuya athi nobonke ibilahlekile, ngoku ifumanekile, enze ipati. The second illustration, prophetess, ngumfazi olahlekelwe yicoin yedenariyo. Kuthi ilahleke apha endlini, iyakwazi ulahleka phandle, kodwa iyakwazi ilahleke ngaphakathi endlini. Bayakwazi abantu balahleke bengaphandle, kodwa bayakwazi ulahleka bengapha ngaphakathi. Sihlobo sam, mandihlale kwitext, mandihlale kwitext. Ndithandazela abashumayeli apha ababahlale kwitext, bangayingxameli itext, bangayithetheleli, bayeke izithethelelo. Le mvu ibipha ngaphandle ibiyokhangela, kodwa idinariyo ilahleke yona apha ngaphakathi. Kuthiwa nomfazi athathe aphakamise imethi ekhangela idenariyo, aphakamise isipika ekhangela idenariyo, ephakamise isitulo aphakamise ekhangela idenariyo. Kodwa athi uyifumana kwakhe athi belahlekile, ngoku ndiyifumene. Ndicela bamelwane, masizocelebrate. Bendilahlekelwa into yexabiso, ibilahleke ngaphakathi endlini. Mandithethe ema-El Shaddai, yini ndiyakwazi ulahlekile, njengoba unjonge walahlekile, kodwa may you be found by this message. Tata bucula, ndiyakwazi ulahlekile, but may you be found in this message. Njengoba ndiyakwazi ulahlekile. Oh, but a true shepherd must know the status of his flock. Amen. I know the status of my flock. I'm not disturbed by numbers. Amen. I know what is genuine. Kuthiwa buye. Ncibane, ndizayixhela leyo Sunday xa ndibuyayo. Leya nomfazi. Ndizayixhela xa ndibuya, zenikhumbuze ngayo. Lidala sifuna laa mfazi eyalahle ngaphakathi endlini. But verse number 11, the third illustration. A certain man had two sons. Had two sons. This man already worked in his life. Hallelujah. This man was enjoying his investments. He had two sons. Bendithanda masibazana namhlanje. Ndathi ndifuna uba ndithethe ngokuhlala kuThixo nakuhlala kwi-local church. Uyicaphukele into yohamba uhamba uvisita nohamba uyothatha i-membership kwezinye icawe. Xa ufike apho ufike uhlale, uthanda uzuphinda ndiphume. Ndithethile beka ndithi bevekile. Khanditsho basela. Khanditsho. Ukuthi ndisindisiwe noba ziyabila El Shaddai ndizawuhlala. Ndizohlala la ezinyaweni zikaJesu. Ndizohlala la ezinyaweni zikaJesu. Sonke. NjengoMariya.